Halo, assalamualaikum. Kembali lagi ya di channel YT Ilham. Hari ini aktivitas pagi aku mau masak dulu. Masak sayur seadanya yang ada di kulkas aja. Bumbunya juga seadanya, cuma bawang putih, cabai, sama lengkuas, udah. Seadanya tapi dibikin enak. Ini yang aku goreng daging kebab, aku potong gede-gede. Buat sama nasi enak deh. Kenapa sayang? Nah, tumis labu siamnya sudah matang. Mari kita makan. Tuh, si bocil udah bangun. Mau? Itu yang punya dede tuh, sayang. Punya dede tuh. Tumisan yang tadi. Bocil dikasih sayur nggak mau. Suka susah makan sayurnya. Nonton mama.
Kalau dikasih makan nawar, pengennya telur ceplok, telur dadar. Ya. Jadi mau makan? Mau? Cobain. Nyalanya lama, cobain. Bisa. Cobain dulu. Enak. Oke? Pakai nasinya, pakai nasinya. Enggak, ini udah nyala, Tunggu sebentar. Mana ada dong?
Guys, bantu dukung channel aku ya dengan cara subscribe sama like. Sampai di sini ya guys. Terima kasih sudah nonton video aku. Sampai jumpa lagi di video selanjutnya.